tere hommikust. Eile sai gaas otsa. Gaasipaloon kestis terve Eestis metsas käikude Pürenee reisi ja nüüd ka Saksa minireisi. Ja siis eile sai otsa. Nüüd tuleb külma veega laustavat kohvi teha. Tundub, et kui seda siin 5 minutit niimoodi loksutada kahvliga, siis lahustub ära küll. Saab jääkohvi keset kaunist linnulaulu nautida. Mis võib-olla ei olegi paha mõte, sest eile oli väga palav ja ega tänagi külm ei ole. Vot, nüüd joome oma külmad kohvid ära ja teeme paar külma võileiva kõrvale, sest soojatoitu me teha ei saa. Metsas ei müüda millega pärast gaasipaloone. Ja siis võib-olla võtame kuskilt kohvikust midagi sooja peale. Ja seikleme edasi siis kodu poole, jah. Vaatame, et mis meile siin teele ette jääb. Poest tuleks kindlasti käia koju mingit odavat asja osta, sest siin asjad on soodsamad ja me ei ole ka vaadanud tegelikult üldse, mis Saksamaal asjad maksavad, et vaatame järgi. Leiame mõnusa kohaliku soodsama poe ja teeme kõigest kindlaks kohe. Lihtsalt bensutseki praegu taskust. Või kütusetsekki, mis oli €59, €56 liiter. Kiirtee kõrval. Kiirtee ääres oli 2,20. Eile tuli välja siis, et õigemini Veiko leidis sealt telefonist, et me ööbisime siis 2 polügooni vahel põhimõtteliselt ja et siin on ka siis tankimuuseum ja nüüd me oleme siin tankimuuseumi ukse taga ja ootame, millal meile väravad keegi lahti teeb. Tädi juba on seal valmis, nii et kohe peaks sisse saama. Et kasulik on vahest võtta Google lahti ja vaadata, mis meie ümberringi toimub, eriti kui on aega. Siin on tangid õues. Muuseumis on see hea vaade, muidu oleks see väga kole vaade, kui tangid õues oleks. Ühesõnaga 20 eurot perepilet tehti meile, 2 täiskasvanud, 2 last. Ei pea olema, tähendab siis võib-olla moodne perekond, ükskõik miku perekond, see on nuga. Hakkab pihta, päris äge, siin on üks katkine tank. Seal on üks terve tank, aga see on äge tank, siuksed eriti vanad aparad. On eriti ägedad. Järgmise redele peale võid minna, aga tanki peale ära roni. See on äge aparaat. Siuke mõnus, kus nagu vanasti ehitati asju ja mõeldi, et nii on äge ja siis täna on selgus, et tegelikult see ei olnud üldse äge. Täitsa pekis, kuhu kitsas siin tangi sees on. See on nüüd nii-öelda asju küljest ära keeratud, oleks näha, kuidas siin sees päriselt elu käib ja ütleme nii, et ega see ruum ei ole küll mitte muhvigi. See on ikka väga väike, minusuguseid mehi peaks see tank täis olema, see on päris hull. Teen pika säriga tanki toru sees pilti. Vaata, mis välja tuleb. Päris äge. Fookud on siin ees, oleks nüüd taga olla mürsu otsas, aga siukene pilt tuli välja toru seest.
siin on ikka päris muljetavaldav kogus tehnikat kokku aetud. Võib-olla see on sellepärast, et Saksamaal oli esindatud ju mõlemad pooled, Ida- ja Lääne-Saksamaaga seoses, aga võib-olla lihtsalt neil on õnnestunud seda tehnikat igalt poolt kokku saada, et päris lahe on ikka ja täitsa uskumatu ikkagi mingised rauakolakad ja suured massiivsed värgid, et jõhker. Päris uskumatu, aga ei, siin on palju tehnikat ja õues oli ka veel midagi, nii et uudistamist on siin küll ja kui viitsida see audiogiid kodulehelt ka käima tõmmata, siis ilmselt kuuleks natuke rohkem selle kohta. Spireks mootor. Päris hull värk. Mina ei tahaks tankist olla. Ütleme nii, et päris kitsad on siin tankis sees olla, et püsti ma seal loomulikult seista ei saa ja siin kõrval on iste, et ma arvan, kui ma siin istuksin, siis mu pea oleks ka laes viltu. Aga ei no lahe, ma pole kunagi varem tankis sees olnud ja nüüd siis olen. Tanjust. Päris kihvt ja päris kitsas. Vaadates meie minipuhkus, siis algas ja lõppes täiesti õigel ajal. Kui alustasime, siis esimene öö oli ka siuke vihmane ja ööbisime hotellis ja nüüd kui puhkus läbi on ja täna läheme laeva peale, siis on siuke tore ilm, et selle mõttes on hästi, et vahet ei ole, mis õues tuleb ainuke vahe on see, et laeva peal ilmselt peidutab palju, mis ei ole hea. Aga noh, nagu ütleb Meister Tambet tuleb ära kannatada. Aga nüüd jah, läheme sadama, Travemünde sadama lähedal on siis pood. Siuke Saksa odav pood. See pood on siis Aldi. Niimoodi, liiter apelsinivahla 3 eurot, 2,99. Sushi komplekt 2,99. Remi, tahad sushit laeva peal süüa? Kalavärki, tahad või? Võtame siis. Nii, salatit. Sööme salatit ka laeva peal. Laeva peal on see häda, et söök on päris kallis tegelikult. Eks me täna läheme teeme selle õhtusöögi ka, aga põhimõtteliselt mingi siuke makaronisalat 2,99. Tahad siukest makaronisalatit või? Võtame selle ka siis. Nii, siin on siuke karbitäis pirni. Kilo pirni, 2,79. Minivahvel, 1,49. Mis koju minivahvel? Kuule, viime koju minivahvleid. Need on siuksed ägedad. Ei söö laeva peal ära. Seemneleib koosneb ainult seemnetest. 300 grammi, 1,75. Näkkileib, 1,49. Miiba, piima ja jogurtiga. What? Ma ei tea, proovime, selle võib panna ka autovarustust ja siis on teinekord autos hea süüa kuskil metsas. See on mingi supp või? Ongi need. Selle teed soojaks ja on kurgisupp 1,79. Nii, mis siin on siis pelmeenig või?
Need on mingid kartulikotletid, 1,69. Need on mingid pelmeenid, 1,69. riisivahvlid, 75 senti. Selles mõttes, et me leppisime kokku, et kui rohkem ei osta, kui korvi mahub ja meie korv on peaaegu täis, et väga midagi enam sinna ei mahu. Siin on see mingi asi, miks ma ükskord bensukat võtsin. Mingisugune ütleme siis niimoodi, et on siuksed vorstikesed, eks ju, mis meil ka poeg müüakse, mis võivad soojas olla, ei pea külmas olema. Siin on need vorstikesega natuke suuremas variandis. Siis pannakse need vorstikesed siukse täie sisse, mis mitte kunagi pahaks ei lähe ja siis saad neid autoroolis süüa. Ütleme nii, et ei olnud kõige parem. Nii, ossa nuga, mis siin on. Ma mõtlesin, okei, ei ole, mõtlesin, et on suurem pakk. 3,49. Vahukoor. 2,19. Võitu, kas see on mingi hea või? Ma ei ole kunagi siukest asja ostnud. Ma arvan, et see töötab niimoodi, et see nagu pead niimoodi siit alt tukkama, siis tuleb nagu... Jah. Aga emme teeb meil ise tervisekamalt, nii et saab see olla. Kriim. Mingid barista joogid. 90 senti, 99 senti, 1,25. Alpro oma on 2,49. Muna on 10 tükki. Värvilised munad, kus suured. Täitsa värvilised munad on 1,59. Aga ma ei saa aru, millised siit on nagu need vabapidamised ja millised ei ole. Nii, mis veel head on? Feta-juust. Kilo 11,45, ehk siis see pakk on 2,29. Grilljuust. Seda tahaks küll proovida, aga kuna meil külmkappi ei ole, ei saa proovida. Ühesõnaga siuke 280 grammi, 2,79. Piim 3,8 prossa, 1,25, 1 liiter. See on küll hea hind. Purgi küüslauk 1,69. Oliivid 1,29. Snitšel külmutatud XXL 3,79. Siin on suur nuudlipakk, jah. Mis see nuudlipakk maksab? 1,99. 4 nuudlipakki on kokku pandud ja päris hea diil. Aga selles mõttes nuudlid minu meelest ei ole hea söök. Näe, siin on Alaska kirves 3,55. Siukene Vino Tinto 3 liitrit. Arvake ära, mis maksab Saksamaal. Väike vihje, 3 korda vähem kui Eestis. 4,99. Nii et selle võtan ka koju. Aga nüüd õuverend aut ja sadamasse. Kaval plaan oli filmida küll GoProga, kuidas me piletid kätte saame ja sadamalasse sõidame, aga nagu GoProdel ikka juhtub, jooksevad nad kokku, siis kui just kõige rohkem neid vaja on. See kaamera ei ole GoPro. Aga nüüd sööme siin need toidud, mis sai poest ostetud, mõjustame. Siin salatid ja sushid ja veel salatid ja meil olen ootejärjekorras, et kui Rimil saab pool portsi söödud, siis teine pool on mulle ja siis ta hakkab salatit sööma. Tundub, et sushi on päris hea. Võt, et jõudsime õigel ajal kohale, selle mõttes sujus nagu väga ideaalselt, et väga õigel ajal hakkasime sealt messilt ära sõitma, jõudsime väga õigele kaugusele, ööbisime väga laheda koha peal, saime tankimuuseumis käia, jõudsime täpselt õigeks ajaks sadamasse. Et kõik läks nagu, ma ei oska öelda kuidas, aga väga hästi, väga ilusti. See on nüüd meie kodu järgmised 22 tundi. See tuleb kohe lahti keerata, et toas õhk otsa ei saaks. Vaade merele ja see ongi need voodid. Kui isa alla ei tule, siis tuleb minna infosse küsima, siis tuuakse võite ja keeratakse alla.
vot siuke süsteem, ma olen juba paar korda sõitma tean. nii, teeme väikse ringkäigu, mis seal laeva peal on. Kuna ma juba ühe korra olen või 2 korda sellega sõitnud, nagu ma ütlesin, Püreneeriselt tulime tagasi, mis küll telekasse veel ei ole jõudnud. Antud hetkel, kui ma filmin, aga varsti jõuab. Aga see jõuab ennem YouTube'i kui teine telekasse, et siis ma räägin uuesti. Et siin laeva peal ei ole suurt midagi. Sõidab ta siis Traavemündist Liepājasse, Lätti. Ja sealt tuleb see hakata koju minema. Siin laeva peal põhiline tegevus käib 2 korrusel. 6. korrus on kajutid. Seal siis õhtuti kellegi kajutis on tavaliselt natukene pikem istumine. Aga laeva poolt korraldatav elu käib siin 5. korrusel. Ja siin on siis toolid. Kui sul ei ole kabiini ja kajuti jaoks raha, saad osta tooli, kus palju istuda 22 tundi. Mis on siis siin selle sürmi taga. Siis on restorani ja baariala, kes on siis siin minu selja taga ja seal edasi on söögikoht ja Näärimi laste mänguväljak on siin. Et siit baarist saab siis osta nänni. Ja siin on siis laste mänguväljak. Suurt nagu mitte midagi ei ole. Kaput tuleb ära võtta, kui sinna lähed. Et seal saab joonistada ja multikat vaadata, mida saab ka kajutist teha. Restoran avatakse õhtusöök kell 6 ja hommikusöök kell 5 ja lõunasöök ei olegi. Väga huvitav.